Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Сербаг республикӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы балцы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой эксперттӕ. Раргом давыны цаутӕ, энергоресурс зилы газ ӕмӕ рухсы фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдоныл. Ирон адӕмы сахъгуырд фырттӕ интернет-журнал Горец ауагъта ӕрфарстытӕ. Уагъд ӕрцыд парламенты ӕстӕм сессийы фыццаг рабадт. Республикон политикон партийы Иугонд Ирыстонӕй депутат Тереты Нона иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй ӕвзӕрст ӕрцыд законад, закондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады комитеты сӕрдарӕй. Боны фӕткы ма ӕркастысты мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ ӕмӕ сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл законы проектмӕ. Къорд фарсты уыд хъалонты фӕдыл законмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Ӕркастысты ма ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Ивгъуыд къуыри нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фыццаг хатт официалон балцы уыд Европӕйы. Ацы балцы нысаниуӕджы тыххӕй Хуссар Ирыстойнаг эксперттӕ ахӕм хъуыдытӕ загътой. Ацӕугӕ къуырийы стыр дзырд цыд Сербаг Республикӕмӕ президент Бибылты Анатолийы балцы фӕдыл. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг официалон балцы уыд фарастӕмӕй ӕртындӕсӕм январьмӕ. Ацы рӕстӕджы уымӕн уагъд ӕрцыд бирӕ фембӕлдтытӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Хуссар Ирыстоны экспертон ӕхсӕнады хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы балцӕн ис стыр нысаниуӕг. Фыццаг рады дӕр уый тыххӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны историйы президент фыццаг хатт балцы уыд Европӕйы, уӕлдайдӕр та дыууӕ республикӕйы истори иухуызон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Примерно она находилась в такой же положении, как и наша республика. Дело в том, что там тоже прошло разделение государственное, и после этого уже состоялись какие-то события, которые сделали ее автономией. Ну, мы пошли дальше, мы стали республикой. И поэтому вот наш визит нашего президента оказывается очень понятным и очень значимым. Балцы сӕйраг хатдзӕг ссис хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты ӕппӕт къабӕзтӕ дӕр, экономикӕ райдаугӕ суанг ахуырад ӕмӕ культурӕйы онг дӕр. Растдӕр ахӕм балцытӕ ӕмӕ хӕларадон къахдзӕфтӕ ахъаз кӕнынц ӕвзонг республикӕйы иууыл позитивондӕр хуызӕй равдисынӕн, нымайынц эксперттӕ. Что нам это дает? Во-первых, это продвижение Южной Осетии как государства в Европе. Европа, несмотря на то, что по территории очень большое образование, государственно-территориальное образование, на самом деле она очень маленькая и достаточно проходимая, если можно так выразиться. Если мы будем присутствовать в одном уголке Европы, то мы в любом случае будем присутствовать во всей Европе. Хотелось бы, чтобы в будущем вот эти соглашения привели к тому, чтобы Южная Осетия широко в сфере культуры, спорта, искусства была представлена в Республике Сербская, потому что нам есть что показать. Вот эти политические, экономические и культурные связи, они как-то сложились в одно. И нам кажется, что вот это будет продолжаться и дальше. Подписанием договора с Сербской Республикой он очень многое значит. И я думаю, что эта политика будет продолжена. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл балцтӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй нӕ республикӕйы фӕдыл фылдӕр зоной Европӕйы, цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуа оккупацигонд территориты фӕдыл миф, кӕцыйы Гуырдзыстон ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайы Европӕйы бӕстӕтӕн бауырнын кӕныныл. Подобные государственные визиты повлекут за собой, в принципе, то, для чего это делалось, признание Республики Южная Осетия как государства. То есть мы себя с этим визитом мы забили какую-то нишу в Европе и начинаем себя позиционировать в Европе и правильно делаем. Начинаем с нашей культуры, с нашей науки, с нашей истории, с нашего языка, с нашего искусства. Это в корне может поменять мнение, которое усиленно Грузия насаждает в Европе о том, что мы там сепаратисты и так далее и тому подобное. Не взонг республикӕйӕн ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл фембӕлдтӕй алкӕцы дӕр у ахсджиаг, уӕлдайдӕр та йын куы вӕййы куыд ӕвӕрццаг, афтӕ ӕппӕрццаг реакци дӕр. Успешность того или иного визита определяется, определяется Тем, как Грузия реагирует на это. Грузия отреагировала очень больно. Если Грузия отреагировала больно, это как бы не камень в их огород, то значит визит успешный и значит он состоялся. Так что все, что будет происходить в дальнейшем, я очень надеюсь на контакты, достаточно широкие контакты, это будут уже последствия. Я надеюсь, успешные последствия вот этого визита. Эксперттӕ нымайынц, зӕгъгӕ, ацы балц гӕнӕн ис суа бындурӕвӕрӕг Хуссар Ирыстонӕн ӕддагон бастдзинӕдты райрӕзты хъуыддагӕн. Республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр архайдзӕн дунейы Хуссар Ирыстоны популярон кӕныныл, куыд хӕдбар, культурон ӕмӕ нырыккон республикӕ, афтӕ, кӕцыйӕн ис дунейӕн цы равдиса, уый. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Бахардзгонд ӕрдзон газы тыххӕй фидыны хъуыддаг ис мӕгуырау уавӕры. Хъыгагӕн, бирӕ фӕлхасгӕнджытӕн ис стыр хӕстӕ. Разыны ахӕмты дӕр кӕцытӕ фехалынц сӕ нымайӕнты дӕр. Ахӕм цаутӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй рейдтӕ ауадзынц энергоресурсы кусджытӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы структурон дӕлхай газифтонгадимӕ иумӕ нӕ исӕн къорд хайад райста рейдты, газы хӕрдзтӕ чи нӕ фиды, уыдоны тыххӕй. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ахӕмтӕ цъус не сты. Йӕ хӕс чи нӕ фиды, уыдоны бафӕдзӕхсынц цалдӕргай хӕттыты, кӕд сӕ ӕрвылмӕй дӕр хъуамӕ фидой, уӕддӕр. Мӕ ныртӕккӕ стӕм типографияйы исчи столярный цех. Столярный цехы хистӕр азтӕккӕ уже арвыста лӕппуйы фидынмӕ. Фӕзӕхст уыдис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн возможность нӕ уыди, цымӕ йын нӕ уыди бафидӕн. Вокзалгӕрон уынджы чысыл дзулфыцӕны хицау газы кусджытӕм хизгӕ дӕр нӕ ракодта. Кусӕг нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ хицау ис рынчындоны. Уый ӕмрӕстӕджы та мах нӕхӕдӕг куыд федтам, афтӕмӕй газы нымайӕн у хӕлд. Ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ къаддӕр кӕныны, кӕнӕ та ӕппындӕр ма фидойы нысанӕй йемӕ кӕй архайдтой, уый фӕстиуӕгӕн. Мах ӕм ӕрбазыстам проверка кӕнынмӕ фондз боны фӕстӕ, нӕ арӕзтам, бакуыстам ӕрмӕстдӕр фондз боны. Ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ иу боны мидӕг ныффыста 11 кубон телефоны. Уый размӕ кӕдӕй судон та уыдысты сух. Баказан сух счетчик ӕркалдтой нӕ. Ӕркалдта счетчик. Уый барын кӕсай, уый уый кӕныс, значит давгӕ кӕныс уже. Хӕсджынты алчидӕр разы у йӕ хӕс бафидыныл, алчидӕр сӕ ныфс ӕвӕры, кӕй йӕ бафиддзӕн, уымӕй, фӕлӕ кӕд, уый бӕрӕг нӕу. Ну я брата предупреждать кодтам, фидинаг Ӕндӕрӕбон баззад фидинаг рыстмӕ. Оботӕн рарастам, ох, бынтондӕр ис аххосджын стӕм. Газифтонгады кусджытӕ ӕмбарынц хӕсджынты, бацӕуынц сӕ уавӕр дӕр, фӕлӕ сӕ хӕс ӕгӕр куы сбирӕ вӕййы, уӕд сӕ бахъӕуы абонентты ахицӕн кӕнын. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ абонентты газ ахицӕн кӕнынц, фӕлӕ йӕ уӕддӕр цыдӕр амалтӕй баиу кӕнынц. Ахӕм рӕстӕджы, ӕмӕ ма сӕ газы нымайӕнтӕ куы фехӕлынц, уӕд газы кусджытӕн сӕ бон у акт саразын ӕмӕ тӕрхондонмӕ адӕттын. Фӕлӕ газы кусджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕгӕрыстӕмӕй тӕрхондоны пъырыстыфтӕм дӕр нӕ хъусынц. Коммуналон лӕггӕдты фидыны хъуыддагмӕ уазал ахаст дарын кӕны серьезон проблемӕтӕм, куыд хӕсдарджыты, афтӕ паддзахады дӕр. Цоциты Фатима, Бететы Алим, информаци рауагъд абон. Кӕд ленкӕныны спорт нӕ республикӕйы фӕзынд ӕрӕджы, уӕддӕр ныридӕгӕн зӕгъӕн ис ӕмӕ спорты ацы хуызмӕ кӕй цӕуы иу фылдӕр сывӕллӕттӕ. Ленкӕныны спорт у иууыл хуыздӕр ӕнӕниздзинадӕн. Цхинвалы кусы дыууӕ бассейны. Темӕ дарддӕр кӕны Козаты Дзерассӕ. Бассейн Дельфинмӕ цӕуы 180 сывӕллонӕй фылдӕр. Хуссар Ирыстоны спорт ацы хуыз фӕзынд хӕрзӕрӕджы. Ныййарджытӕй бирӕтӕ сӕ сывӕллӕттӕн равзарынц ленк кӕныны спорт. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хъуыддаджы ныридӕгӕн кӕй ис ӕнтыстытӕ. Ленк кӕнӕн бассейн Дельфин арӕзт ӕрцыд 2008 азы хӕдфӕстӕ, фӕлӕ ӕппӕт хъомысӕй скуыста 2015 азы. Сывӕллӕттӕ карӕнтӕм гӕсгӕ дихгонд сты къордтыл, ис сын цыппар тренеры. Ленк кӕнынмӕ цӕуын сӕ бон у фондз азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Комплексы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад фӕисынц республикӕйы ерысты. Набирать кӕнӕм группӕтӕ, цӕмӕй баззайой сывӕллӕттимӕ тренировкӕ кӕной. Детский группӕтӕн тынг слабо цъус адӕмты сӕрыл. И группӕйы 15 сывӕллон афтӕ, 15 сывӕллон, афтӕ средний афтӕ. Комплексы ленк кӕнын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Хистӕр кары адӕмӕн ис сӕрмагонд рӕстӕг. Сылгоймӕгтӕн ӕрвылбон дӕр ӕхсӕзӕй аст сахатмӕ. Бассейны директор Бежанты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ бассейн райсомӕй ӕртӕ сахаты онг вӕййы сӕрибар. Ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон ӕрбацӕуын у уӕд сӕ рӕстӕджы. Сӕ бон у бынаты абонемент райсын куыд иу бонӕн, афтӕ ӕнӕхъӕн мӕйӕн дӕр. Бассейнмӕ иу бацыд аргъ хистӕр кары адӕмӕн у 100 сомы, ахуыргӕнинӕгтӕн та фӕндзай сомы. Абонемент ӕнӕаргъӕй райсӕн ис ӕлготон категоритӕн дӕр, бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн, спортсментӕн, сахъатджынтӕн. Комплекс ис дыууӕ бассейны, иуыл чысылдӕртӕн, кӕцыйӕн йӕ арф у цалдӕр дӕсгай сантиметры ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн. Фӕлӕ ленк кӕныны размӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы хи ныннайын. Уӕ сыгъдӕгдзинад уын сбӕрӕг кӕндзӕн медицинон хо ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ис гӕнӕн бассейнмӕ бахизын. Бассейн ифтонг у нырыккон сыгъдӕггӕнӕн системӕйӕ, йӕ къухдариӕгад ныфс ӕвӕры, бассейны дон сыгъдӕг ӕмӕ ӕдас кӕй у, уымӕй. Ӕрдӕг аз иу хатт раивынц дон иуылдӕр. Реагенттӕ ӕххуысӕй та сыгъдӕг кӕнынц ӕрвылбон дӕр. Доны гъӕд технологтӕ бӕрӕг кӕнынц райсом дӕр ӕмӕ изӕр дӕр. Адон сты фильтртӕ джах оборудование, немецкий оборудование. Джабах ӕртых кӕнынч бассейнӕн. Адон сты бассейнӕн сты. Уый та гыццыл бассейнӕн та хицӕнӕй. Доны хъӕрмад у нормӕтӕм гӕсгӕ. Уӕнгдыхӕй фӕлтӕрӕнтӕ кӕнӕн залты дӕр у хъарм. Бассейн ифтонг у генераторӕй ӕмӕ электроэнерги куы ахицӕн вӕййы, уӕддӕр йӕ куыстӕй не рлӕууы. Проблемӕтӕ нӕ вӕййы донифтонгадимӕ дӕр. Цас кадил нӕм лӕууы, мӕнӕн кусын байдайа цыппар. Иуӕн резервный. Качиска сӕхицӕн йӕ иннӕтӕ бой кӕнын байдайӕм афтӕ. Дон дӕр афтӕ боктӕн ами, дон куы лӕууа, например, уӕд иу бон нӕ бон у, спокойно иу боны фаг нын кӕнын. Бассейнмӕ цӕуджыты тыхсын кӕны бахизӕны дарӕс ивӕн хатӕнтӕ къуындӕг кӕй сты, уый. Бынат сис ӕрмӕстдӕр 15 адӕймагӕн, афтӕмӕй та сывӕллӕттӕ вӕййынц сӕ ныййарджытимӕ. Бассейны къухдариӕгад фӕнд кӕны фӕлтӕрӕнты тыххӕй сывӕллӕттӕн фӕзуӕттӕ саразын, уыдон дӕр сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Фӕлӕ ацы дыууӕ проблемӕ аиуварс кӕнынӕн хъӕуы финансон фӕрӕзтӕ. Бассейны къухдариӕгад куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ бирӕ адӕмы фӕнды ӕрбацӕуын, фӕлӕ куы базонынц, транспорт сӕм нӕ цӕуы, уӕд нал сразы вӕййынц абонемент райсыныл. Афтӕмӕй та ленк кӕнын пайда у ӕнӕниздзинадӕн. Дохтыртӕ арӕх фӕзӕгъынц сӕ пациенттӕн, цӕмӕй бацӕуой ленк кӕнынмӕ. Уый у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй сӕ иу. Нӕ горӕты бассейнмӕ цӕуыны фадат кӕй фӕзынд ӕмӕ йӕм бирӕтӕ транспорты ифтонгады аххосӕй кӕй нӕ цӕуынц, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз хъуыддаг нӕу. Козаты Дзерассӕ, Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр федералон журнал «Горец» газеткӕсджытӕ ӕмӕ интернетӕй пайдагӕнджыты хсӕн ауадзы ӕрфарстытӕ, иуыл хуыздӕр хохаг равзарыны фӕдыл. Журнал хохӕгтыл нымайы хицӕн нациты минӕвӕртты, фӕлӕ уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ бастой хӕххон бынӕттимӕ, Кавказимӕ, Алтаимӕ, Уралимӕ кӕнӕ ӕндӕр бынӕттимӕ. Хъӕлӕсыппӕрсты сӕйрагдӕр у, цӕмӕй раразмӕгонд кандидатурӕтӕн хынцыд цӕуой фӕстаг азы ӕнтыстытӕм. Интернет хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 2017 азы зынгӕ хохагыл нымад ӕрцыд Хъантемыраты Алыбег. Ацы номинацийы хъӕлӕс кӕнынц ахӕм адӕймӕгты тыххӕй, кӕцытӕ сӕрӕгас нал сты, фӕлӕ ирд фӕд ныууагътой дунейы ӕмӕ сӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ историйы. 2017 азы кадджын хохаг ссис актер ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Беройты Егор. Ацы номинацийы кӕсджытӕ хъӕлӕс кӕнынц зындгонд авторитетон адӕймӕгтӕн, хохӕгтӕн, кӕцытӕн кад кӕнынц ӕрмӕст сӕ удыгъӕдмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма уӕлахизмӕ кӕй тырнынц, уый тыххӕй дӕр. Литературӕйы номинацийы уӕлахиздзау ссис фыссӕг Габуты Азӕмӕт, Трумен Капоте, Чак Паланик, Фредерик Бекбедер, Владимир Сорокин ӕмрӕнхъ раразмӕгонд ӕрцыд ӕвзонг дзӕуджыхъӕуккаг прозаик Габуты Азӕмӕты кандидатурӕ дӕр. Нывкӕныны ӕмӕ декоративон аивады фӕуӕлахиз ӕвзонг нывгӕнӕг Андиаты Тимур. Ног номинаци «Меценатство»-йы та фыццаг уӕлахиздзау сси Тотоонты Александр. Номинаци «Ныфсы» уӕлахиздзау ссис Хегилаты Дениза, уый зындгонд ссис проект «Голос»-ы хайад райсыны фӕстӕ. Куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр активонӕй хъӕлӕс кодтой ӕвзонг боксер Гасситы Мураты тыххӕй. Номинаци «Амалиуӕгады сӕйраг конкуренттӕ» систы компани «Евродон»-ы генералон директор Уаниты Вадим ӕмӕ холдинг БТК-йы хицау Боллоты Таймураз. Номинаци «Классикон музыкӕ» кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕуӕлахиз Гергиты Валерий. Ирон адӕмӕн кӕддӕриддӕр уыд, сӕрыстыр кӕмӕй сты, ахӕм гоймӕгтӕ. Мах бирӕ хӕттыты свӕййӕм уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ алы хатт дӕр равдисӕм стыр арӕхстдзинад. Мах сӕрыстыр стӕм, курдиатджын кӕй стӕм ӕмӕ фашизмы ныхмӕ хӕцӕг адӕмтӕ иууыл хъӕбатырдӕр наци кӕй стӕм, уымӕй. Самая героическая нация России и всего Советского Союза – кавказцы-осетины. Кӕд ӕмӕ мах чысыл адӕм стӕм, уӕддӕр Ирыстон ӕппӕт дунейӕн балӕвар кодта бирӕ зындгонд гоймӕгтӕ. Уыдон дисы ппарынц сӕ хъӕбатырдзинадӕй, курдиатджын актерон хъазтӕй, аив музыкӕйӕ. Биазырты Стелла, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты фантазийӕн кӕрон нӕй. Уый равдыстой фӕндзӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ сӕ аивады. Хуыздӕр куыстытӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй уагъд ӕрцыд конкурс. Уый тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Фӕндзӕм скъолайы ногазон бӕрӕгбон та хъаз фесты сывӕллӕтты конкурс Ногазон зӕрдӕйы равг ауадзынӕн. Конкурсы хайад райстой скъолайы райдиан кълӕстӕ. Конкурсы ӕдӕппӕт равӕрдтой 200 куыстӕй фылдӕр. Ацы бонты конкурсӕн арӕзт ӕрцыд хатдзӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хуыздӕр куыстытӕй равдыстой хцай. Ахуыргӕнинӕгты куыстытӕн аргъ кодтой кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Баджелкъатӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕнӕ елкъа, бӕмбӕджытӕй кӕсы, уый. Мӕ нывтӕй та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Митын Дада кӕм ис ныв, уый. Баджелкъатӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис веноктӕ, новогодний веноктӕ. Мӕ нывтӕй та фӕцыдис уӕртӕ фӕстийӕ с Новым годом фыст кӕм ис, уый. Сывӕллӕтты фантази у ӕгӕрон, афтӕ зӕгъӕн ис скъоладзауты куыстытӕм гӕсгӕ. Оригиналон нывтӕ, алыхуызон хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕ арӕзтой ӕмӕ ныв кодтой цалдӕр къуыри. Лиза ӕмӕ Альвина конкурсмӕ бацӕттӕ кодтой фӕйнӕ дыууӕ куысты. Я нарисовала рисунок, два рисунка. В одном меня Дед Мороз, звери, елка, а во втором тоже елка. И как дети кружатся, веселые. Я нарисовала на своем рисунке собачку и еще я нарисовала елку. Мне понравилась поделка, где городок, где были сделаны елки, домики, деревья. Еще мне понравились рождественские венки. Ахуыргӕнинӕгтӕн хӕслӕвӕрдтӕ радтой ахуыргӕнджытӕ, кодтой сын ӕххуыс дӕр. Сывӕллӕттӕн ма ӕххуыс кодтой сӕ ныййарджытӕ дӕр. Жюрийы сӕргъ лӕууыд скъолайы директор Бестауты Аза. Жюрийы сконды ма уыдысты ахуырады министрады минӕвӕрттӕ, скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хистӕркъласонтӕ. Призовых мест будет три, и мы должны выбрать три самые хорошие поделки и три рисунка. И рисунки оцениваются индивидуально, то есть ученику, одному ученику будет присуждаться место. А вот поделки, например, вот эта поделка получает первое место, это поделка третьего Б класса. Ну, и они старались вместе и тоже, ну, получают первое место. Другие поделки, они очень старались, дети, и это будет примером тоже для других классов. Конкурсы нысан у сывӕллӕтты монон ӕмӕ эстетикон хъомылад. Жюрийы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ конкурсы ахуыргӕнинӕгтӕ ахӕм активон архайд кӕй райстой, уый ӕхсызгон уыд ахуыргӕнджытӕн дӕр. Конкурсы хайадисджытӕн ахӕм хорз куыстытӕ кӕй уыд, уый диссаг нӕдӕр фӕкаст ахуыргӕнджытӕм. Очень обрадовались, когда они 15-го принесли свои самоделки и рисунки, очень оригинальные. Произошел отбор. У нас 11 классов начальной школы, и произошел отбор. Их очень было много, рисунков более 200, вот, и самоделок тоже. Ну, отобрали классные руководители сами и представили на рассмотрение жюри ну, рисунки, которые им понравились, которые понравились детям. Дети тоже принимали участие в отборе. Спасибо всем тем детям, которые приняли участие, и их родителям тоже, потому что заинтересованные родители всегда помогают, направляют детей, подскажут, что да, это очень хорошо. Сывӕллӕтты конкурсӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн хӕстӕгдӕр бонты ӕмӕ сӕ фехъусын кӕндзысты цытджын линейкӕйы. Конкурс ногазон зӕрдӕйы равгы уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн призтӕй. Тыбылты Эльвира Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст, бонӕй 2, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгасӕст, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст, бонӕй 4 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.